Kristó, þetta hafðist heldur betur hérna, hvernig tilfinningin? Ólýsanlegt. Bara frábær, það mikið sæla og mikið gleði, þetta bara að gegja með. Þessi titill vandalega fallegur að því leiti að það mikið búið að ganga og þetta búið að vera erfitt. Já, búið að vera virkilega erfitt, bara hérna vetur og annað. Og þess vegna þetta heldur sætasti titillinn af þessum fimm sem við erum búin að vinna og hann að... Eins og segja, það var svo mikið búið að ganga á því vetur og að koma henni og sýna og sanna að við séum ennþá bestir er frábært. Þessi leikur í dag, þið byrjaði á því að fá síðasti í röð á ykkur og svo bara í leikinn sögunni meir. Hvað gerðist? Ja, þetta var bara spennist því að ég var mjög hátt alltaf og við erum búin að tala um að fyrir leik að reyna að vera stilla okkur og ekki vera óhátt uppi og að vera jarðbundnir og koma út og spila alltaf leik. Við fáum fljótt síðasti á okkur, tökum strax leikinn bara að róa okkur niður og þannig að þetta er fljótt að núlast út. Fimmti í röð, þú sjálfur náttúrulega ert með, kemur inn í úrslagkeppni fyrra, er þessi ekki sérstakari fyrir vikið? Jó, mikið sérstakari maður, fá að vera partur á þessu allt árið en ekki bara koma inn í restina, er náttúrulega mikið sætara. Ná, þetta er sætasta titill sem ég hef unnið, klárlega. Final MVP, hvað hefur það einhver ári, eða hvað hefur það að gera fyrir þig? Bara eins og meina, við erum allir MVP í þessi lið og Það ég held segir að það velja ekki neitt, það var eitthvað erfitt fyrir að velja, en þannig að, jú, þetta eitthvað frábært og ég mjög stoltur og ánægði með þetta. En ég veit bara að vinna, ég veit að vinna nummer 1 og 3 og hann gaf mig allan líta, þannig að þetta er bara auka stig. Ég veit að langa kannski ekki að tala um það, en þú hefur sjálfur hugað því að fara út eða ekki núna? Jú, klálega, en eins og segi, ég hann ekki alveg að tala um það núna, ég er bara að njóta og fagna og hann sest niður seinna í sumar og ég nægan tíma að hugsa um að skoða. Skalinn 0-10, hversu mikil líkur að við hittu þig á dansskólanum á BFM í kvöld? Ó, ég hefði, ég hefði að fara á dönsku held ég. Nei, það eru svona 25.